Aji la video sa bishi janibo, YouTube te napa la eku nai. Khali ekta ase, kina pai kina kuribo, itu la category te pusna olai olai na bisarile bi napabo. Aro itu moi aji kuribole ase. Moikhan sob para bi jani ase, ajikali Hornbill la season jai ase, aro alag alag country aro alag state khan para manu bishi jama hoina ase. Aro ekta tu moikhan kina pabo, YouTubers khan bi bishi jama hoina ase. Etu nishina Assam laga YouTubers ekjon ekdam notun category loina aise. Moi hosa hosa koi ase, etu la category thaka nai koile tu YouTube tu bishi incomplete te ase. Aro etu la category la naam tu How to Get Angry and Turn Subscriber into Unsubscriber. Hoi, moi bi jani ase, bishi interesting la category ase. Aro aji karne moi la category hobo How to khuri de wood things and shit on people's face. Etu la matlab tu kha tu tai thaman tham khaise, already latrine tu moi hi kuribole ase. Sabi, moi kobo, Hornbill time ase, manu khan bi alag alag jaga para thama thum ahibo, YouTube video banabo, aro konba tu ini saina enjoy kurina ini jai jabo. Etu nishina Assam vlogger bi ekjon ahina ase, aro moi detail wa samjhai dibo. Tai video ekta upload kurishe, the title called Bad Experience in Hornbill Festival 2022. Bwah, title tu huni bole bi bishi khatarnak ase, mane ekdam khatarnak khela di ase. Hoile bi moi logo te bi ekta khatarnak title ase. Etu bi thik hi ase nohoi. Sabi sathi khan, moi taila video tu yate upload kuribo naparibo, kile koile tu copyright strike moi lobole mon nai. Etu khan ke tu bhoi bi khai. Matlab tai khan la adat te humanity kowa tu nahi nai. Gina lagi ase tai khan kowa tu. Etu nishina taila video bi etu nishina ase. Etu video khotam howa piche te jaina sai sabi. Aro aji la jhamela tu 50 rupees karne ase. Sabi, rules tu manu para banai. Aro manu para rules ke follow kore. Rules pa manu ke follow nakore. Etu nishina etu duita chokra bi Jalukie jabole kineka hoile bi Kisama rasta para hi jabole lagise. Baa re baa. Wah, wah. Aro sob para bi jane ajikali Hornbill season howa karne, Kisama rasta jabo karne, hodai gate te entry fee tu 50 rupees tu dibo lagibo. Aro etu duita chokra tu fee na dina gate tu par kuribole mon jai. Ami khan sob para bi buji ase, Naga manu tu iman tak tu biya tu nohoi. Gele koile tu naam para hoile bi tu Christian tu ase tu na. Olop request kurishe koile tu aram para paribo thaka la ase. Hoile bi etu duita Assam chokra para awaz olop uncha para kotha koi dishe. Tai jun koi ase, tai khan tu YouTubers ase, festival promote kuri ase, aro YouTube te 50K family bi ase. Are, festival promote kuri ase na, festival hi tai khan ke promote kuri ase. Ekta duita subscriber thaka bi tai khan hi sob loi loi ase nohoi. Moikhan karne bachai dibole tu chance hi nai. Hoile bi kotha tu etu ase, moikhan ketia bi biya napai. Moi yate iman kotha nokoribo. Best tu etu ase, etu khan nijor hi jaina sai lobi. Hornbill nohoina moi ke promote kuri dile nahobo. Yes na, moi nijor saina mon aram napa karne. Kile moi nijor hi mon bikhabo na koina, etu khan ke bi olop bikhabole di ase. Aro moi butha piche etu khan hi olta folta buji na, taila subscriber tu nahoi jabi. Eni thamali kuri ase. Jaina sabi aro bhal ba comment te gali dina wapas ai jabi. Tab tak ke liye, Jai Hind, 50 rupees.